Hai, keta haluha like, karik ita-boot sira gosta vídeo ida-ne'e. Fó komentáriu karik iha krítika no sujestaun ruma. Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Dala barak ita mai ho liafuan ida katak, dook husi matan maibé besik iha fuan. Iha liafuan ida-ne'e duni mak sente tebes husi timoroan maluk iha situasaun difisil nia laran. Sira-nia fatin dook husi sidade Dili, maibé sira-nia matan hateke hela sidade Dili ne'e nia furak. Iha liafuan balun sita katak, matan hateke tenke sente mós ho fuan. Tilun iha hodi rona sira-nia halerik no tanis. Dala barak ema ida-idak iha nia hanoin katak, problema, dezafius no dezastre hanesan ezame ida ba ita ema. Dala ruma mós lakon esperansa, tan la iha solusaun. Loos duni katak dezastre naturál la'ós buat ida ne'ebé mak planeadu, maibé nu'udar ema ita hotu tenke antisipa ho ita-nia atitude rasik. Liuliu oinsá mak bele hadomi ambiente. Programa GMN Hadomi kontinua oferese hamnasa balun ba maluk sira ne'ebé mak sente dook tebes husi ema nia tulun. Ami la sente kolen atu la'o to'o ita-boot sira-nia fatin. Maski dook husi sidade, dook husi ema hotu nia matan, maibé ami-nia fuan sente besik tebes ho imi. Lalika tanis, lalika halerik ba imi-nia terus no susar, ba imi-nia hamlaha, tan ami sei hamriik hodi sai ponte ba imi. Loos duni, loron 4 fulan Abríl liu ona, maibé sentimentu triste sei nafatin ho maluk sira kuaze uma-kain 33 iha Masilidun Raihun. To'o ohin loron, ema hotu finje haluha akontesimentu boot ne'ebé mak halakon ema nia vida, halakon uma, no halakon rikusoin balun ne'ebé mak ita-nia maluk sira iha. Loos, iha parte balun, vítima sira sente iha ona tulun husi timoroan maluk, maibé oinsá ho vítima na'in-tolu ne'ebé mak to'o ohin loron sei refujia iha família nia uma. Sira tenke hela ho família tanba kondisaun ne'ebé mak la favoravel ba sira atu hela. Hafoin akontesimentu inundasaun boot iha loron 4 fulan Abríl tinan 2021 liu ona. Loron di'ak ba maluk sira hotu, hamutuk fali ho ha'u, Yersiana Kasantri, iha programa GMN Hadomi. Ohin loron ha'u iha Masilidun, ha'u hakarak konvida maluk sira atu akompaña nafatin ha'u, atu haree realidade moris ne'ebé mak iha. Iha fatin ida-ne'e iha maluk balun, iha família balun ne'ebé mak sira-nia uma hetan estragus husi dia 4 iha Abríl, husi akontesimentu inundasaun foin daudauk nian. Tan ne'e ha'u hakarak konvida maluk sira atu akompaña hamutuk ho ha'u. Mai tuir ha'u. Di'ak ka lae, Avó Pai? Avó, ha'u hakarak dada lia ho Avó Pai. Karik ita bele tuur iha ne'ebá, ita bele dada lia uitoan. João da Costa, maluk biit-laek ida ne'ebé mak afetadu mós ba inundasaun ne'ebé akontese iha loron 4 fulan Abríl tinan 2021 foin lalais ne'e. Avó João da Costa ho nia família iha Maslidun Raihun, aldeia 12 de Outubro, suku Comoro, durante hela tinan barak nia laran. Seidauk iha akontesimentu boot hanesan inundasaun ne'ebé mak akontese iha Timor-Leste. Durante ne'e, atividade Avó João da Costa ho nia família mak tesi ai no fera fatuk, hodi bá fa'an mak hetan rendimentu ba nesesidade uma laran nian. Di'ak, agora daudaun ha'u hamutuk ona ho avó pai João da Costa, no mós ho oan-feto, mana Isabel Soares. I ohin loron, hanesan baibain, ha'u sei dada lia hamutuk ho pai, no mós mana nu'udar oan-feto husi avó pai. I ita sei aprende buat foun kona-ba moris ne'ebé mak diferente husi ema ida-idak. Atu nune'e ita nu'udar umanu, ita bele haree, no mós ita bele aprende husi saida mak ita haree. Di'ak, avó pai, ha'u hakarak husu, iha hela, mai hela iha ne'e husi sá tinan ona? Iha ne'e 91. 91. Iha 91 ne'e avó pai nia be atividade saida de'it? Oh, halo to'os de'it, la halo buat ida. Sá, hamoos rai, kuda mak ai-oan sira-ne'e, kuda ai teka fali ka ai saida, ngan kuda. La halo buat ida. Servisu mak ida-ne'e. Kalan loron, servisu mak ne'e, la halo buat ida. Hanesan foin bee tama ne'e mak ami loloos ba husu buat seluk liu. Ami hakarak loloos mak estrada de'it ba mota de'it. Sin. Tane, estrada ne'e fó mai mós, ami simu, la fó mós, ami la husu ida, ami la husu ida. Ne'e moris mak ne'e ona. Ami la atu ba moris mak ne'e. Matan sei di'ak, ne'e tesi ai fa'an. Mas agora matan aat ona, mak kera iha. La halo buat ida. I, bin, ha'u hakarak husu, iha ne'e ne'e ba bee moos foti iha ne'ebé? Bee moos ami hemu udan-been de'it. Bee moos, agora ami sosa. Bee ami sosa. Agora udan-been mak ami sei uza hela. Agora bee aat hela. Agora estrada aat hanesan ne'e ne'e, ami uza udan-been to'o agora de'it. Sin. Bee moos la iha. Se wainhira avó pai kan ohin hatete dehan avó pai sira servisu mak halo to'os, hanesan ne'e to'o bin boot, ho ida-ne'e. Husi to'os ne'e avó pai sira hetan saida i halo saida husi to'os ne'e? Ne'e hanesan kuda batar, kuda ai-farina, naran buat ida, hasoru kuda. Tau ba. Ne'e ita-nia moris ba. Ne'e avó pai sira depois be hetan, depois de iha ona nia fuan, batar fuan, fehuk, ne'e ne'e bá fa'an fali iha ne'ebé? Fa'an só bá to'o merkadu. To'o terminál mak foin. Ne'e mak foin fa'an ne'e. Hanesan uluk merkadu Comoro. Bele hatene ka se wainhira hanesan ne'e fa'an butuk ida ka ou sura? Ba, hanesan be ai-farina konta saku, saku ida. Di'ak 3 dolar de'it. Hanesan uluk ne'e. Mas agora la, agora la fa'an saida. Ami agora ne'e husu liuliu ba hanesan bee dalan. Tenke sira hanesan governu sira-ne'e hanoin hanesan lori mákina ruma, hodi suru tuir bee dalan, estrada, bee moos, ami-nia mak ne'e. Ami-nia preokupasaun ba ida-ne'e de'it. I ha'u ohin mós haree kondisaun uma nian, ida-ne'e, tuir saida mak ha'u hatene, katak iha dia 4 de abril ne'e akontese inundasaun. Ida mós fó impaktu ne'ebé mak estraga uma. I agora oinsá, hanesan loroloron ne'e ne'e, deskansa ne'e sei bele, iha uma laran sei bele ka oinsá? Bele. Bele, mas hanesan suru rai mas seidauk moos. Ya. Hanesan loroloron suru hela de'it. Ne'e mak hodi katuas to'o ba ne'e. To'o agora hanesan governu sira seidauk atu mai haree to'o. Sin, be udan tama ne'e mak uma sira-ne'e agora rahun to'o hotu ona ne'e. Hanesan bikan, kanuru, buat sira-ne'e la iha hotu. Tun hotu. Bee lori hotu. Batar itu mas, fakar itu mas, bee lori hotu. Batar hotu. Bee hotu lori. Batar tama to'o tasi ba. Ida-ne'e agora, se wainhira bikan sasán sira la iha, han loroloron ne'e oinsá? Husi husi be kolega balu, hanesan laran luak, mai ajuda hanesan bikan, kanuru, hanesan fó ba katuas sira. Sira haree liu ba ema sira ne'ebé mak hanesan hela ba kraik ne'e, mas ami sai mai rai-hun ne'e laiha. Ohin pai dehan uluk atividade mak ta'a ai, se bainhira matan sei di'ak ne'e ta'a ai, depois bá fa'an, depois ida-ne'e halo to'os. I agora atividade saida iha agora daudaun? Agora ne'e ka. Laiha, laiha. Laiha servisu, halimar ita. Entaun oinsá ho be kompleta nesesidade loroloron nian ne'e oinsá? Hanesan se maluk oan ruma, hanesan liu loron semana ida rua, sira lori foos hanesan plástiku ida, ami simu, hanesan sira hanoin lori mai, ami simu. La mai mas ami la bele husu. Ita bá husu bá mas, balu hanoin kala fó, balu la hanoin. Ita ema ne'e sempre, penting ita labele mate. Ita mate hotu ona, mas ita sei moris, sasán sempre iha. Iha ka lae, pernah akontese ka lae hanesan iha loron ida tomak la han buat ida iha ne'e? Ami ka? Hela. Hela. Ita labele nega dehan ita la han. Se ita la han, ita labele moris. Buat ne'e hahán ne'e biar barak uitoan ita han hela. Estadu hanoin fó, la fó mas ami la. Ami hakarak ritme ne'e bee, estrada, mota. Makanya ami ne'e. Hahán ne'e ami la preokupa barak husi ida. Bainhira liman-fuan 10 lakon ona kala ita la han. Mai liman-fuan 10 sei iha ita han hela. Nia hanoin mai. Di'ak maluk sira, ha'u nu'udar joven ida ha'u kontente tebes ho avó pai nia liafuan ohin, ne'ebé mak nia hatete katak, se bainhira ita ema sei iha iis, no mós liman-fuan sei iha, sei kompletu, sei moris, ita bele, ita sei nafatin esforsu an atu nune'e buka maneira oinsá atu nune'e bele sustenta ita-nia moris. Liafuan ida ne'ebé mak kapás loos husi avó pai, ne'ebé mak maske ho idade ne'ebé mak komesa boot ona, depois matan mós komesa la haree ona, maibé nia iha esperansa, fiar katak ema moris se bainhira kompletu, liman kompletu, ain kompletu, sei iha iis, katak nia sei bele servisu, nia sei bele buka maneira oinsá atu hetan buat ruma ne'e para atu kompleta iha moris loroloron. I ohin mós husi avó pai nia oan-feto, no mós husi avó pai, ohin sira hatete katak sira iha esperansa katak iha oin mai, iha maluk balu ou iha karik ita-nia na'i-ulun sira ho laran-luak atu bele hakat mai iha parte Masulidun Raihun. Ne'ebé mak foin daudauk, depois de inundasaun iha dia 4 de abril ne'e, fó impaktu balun ba uma balun estraga, hetan estragus husi inundasaun, husi udan, i tan ne'e sira araska loos, no mós sira husu karik bele tau matan mós ba dalan, no mós ba bee moos, i no mós saida? Ba mota. Ya. Depois de akontesimentu, buat hotu-hotu akontese agora, i situasaun agora ne'e, iha esperansa saida ba oin, hanesan ohin katak servisu la iha, la halo buat ida, i esperansa saida, atu hein de'it maluk sira iha liur ka, ne'e para atu mai ka, iha esperansa saida atu halo iha oin tuirmai ne'e? Ami husu, ami-nian tenke ser hanesan dalan ne'e tenke ser loke para ema hanesan servisu ne'e iha. Agora dalan taka hanesan ne'e servisu ne'e la iha. Tuir tiha hanesan labarik sira la eskola. Se labarik eskola ne'e ami atu lori sira mak atu tau ami-nia oan sira eskola. Balu SMA, balu SMP. Ami atu lori sira. Ami tau de'it ai mós la folin. Ami fera de'it fatuk mós la folin. Ami-nia mak ida tenke ser hanesan se governu sira hanoin ajuda ami. Tanba tuir ami povu. Ami-nia mak ne'e, ami enfrenta liu ba ami-nia mak ne'e. Hanesan servisu, fó hanesan loke netik hanesan dalan ba servisu, ba estrada, ba bee moos, hanesan ba dalan ne'ebé mak mota nian hodi mai la'o tuir nia dalan. Ami-nia mak hanesan ne'e. Se karik, ida-ne'e hanesan pergunta simples husi joven ki'ikoan ida ne'ebé, feto joven ida ne'ebé mak hakarak hatene oinsá avó pai nia sentimentu, no mós abin nia sentimentu, wainhira iha ema balun ne'ebé mak ho laran luak, ho laran kmaan, oferese buat simples, buat ki'ik ba avó pai no mós ba bin iha situasaun ida-ne'e ne'e. Ne'e saida mak avó pai ho abin nia sentimentu? Ami sentimentu ba hanesan dehan ba. Sei hanoin de'it. Ami buat hotu ami la hakarak. Ami matan di'ak hanesan ne'e rai ne'e kena fatin. Dehan kuda ai-fuan ba ita hemu nafatin. Labele ita hanoin Estadu, Estadu hanoin fó mai, ita simu. La hanoin mós, ami labele husu. Ami hakarak de'it mak ne'e, estrada de'it, bee, mota. Problema boot ne'ebé mak sira enfrenta durante ne'e mak asesu ba iha bee moos. Ho akontesimentu kalamidade iha fulan Abríl liubá, aumenta tan sira-nia difikuldade, liuliu oinsá mak bele asesu ba iha merkadu ninian. Tanba durante ne'e bele sustenta moris ho fa'an ai no fatuk. Situasaun hanesan mós sente husi Avó Domingos. Uma ne'ebé mak durante ne'e Avó Domingos hela ba, tetuk ho rai, impaktu husi inundasaun ne'ebé liu ona. Fuuk ne'ebé mutin ona, forsa ne'ebé menus. Matan komesa hateke la moos, maibé nia sei hamriik hodi fera fatuk ba nesesidade loroloron nian. Avó pai di'ak ka lae? Avó pai di'ak. Avó hela iha ne'e husi kleur hanesan ka? Hela komesa 91 to'o agora. Avó nia uma mak ida agora? Agora bele hotu ne'e, varanda mak ne'ebá, bele hotu uma ne'ebá. Uma ne'e uluk iha varanda mak ne'e. Uma ne'e mak ne'e. Avó? Mota iha sorin. Mota iha sorin, mós iha ki'ikoan. Ki'ikoan, sin. Mota ki'ikoan. Hanesan labarik ha'u-nia oan de'it iha ualu. Ualu, feto haat, mane haat. Feto mane tolu, keluarga hotu. Hela de'it mane ida ho feto haat. Mane. Agora iha ne'e. Loroloron ke'e fatuk, halo to'os. Uluk kedas to'o agora. Uluk hanesan seidauk terjadi ne'e, loron ida hetan rua, tolu ema mai tula. Dolar ida, oh, rate ida, 20, maksudnya 25 rate ida. Hanesan tinan kotuk ne'e, batar uitoan-uitoan sei iha. Foin daudauk tinan ida agora ne'e, bele lori hotu tiha, mas ida tinan kotuk ne'e, lam sei iha, uitoan-uitoan lam sei iha. Ne'e hanesan ami viziñu de'it, mak hanesan hanoin malu de'it, hanesan estadu ne'e seidauk. Ne'e mak balu mai hanesan foos uitoan-uitoan, masin-midar, kafé, mina. Ne'e hanesan ami mak ajuda malu de'it. Hanesan estadu, hanesan husi xefe suku ka, xefe aldeia ka, durante ne'e ami bá to'o hotu iha ne'ebá. Mas bá tiha iha ne'ebá, hudi eleitorál, xefe família bá tiha hotu iha ne'ebá, nia xefe suku halo tiha, haruka dehan tun ba hein de'it, tun ba hein to'o agora. I iha buat ruma atu hatete ba maluk sira karik hanesan agora daudaun asiste hela programa ne'e, iha liafuan ruma atu hatete? Hanesan ami-nia hanoin mak ne'e. Se karik hanesan estadu tau matan ba ami, hanoin ami povu, entaun mai ajuda netik halo haree mota dalan ne'e hadi'a ka, ne'e para husik fatin ba imi hela. Se hanoin ami povu, ajuda netik hahán, uitoan-uitoan mai ami han. Se karik la iha mós, la iha buat ida. Dala barak ita-nia matan hateke de'it ba sidade Dili. Ita haluha katak iha maluk balun ne'ebé dook husi sidade ne'e. Ita hateke ba sidade Dili nia furak, ita hamnasa no kontente. Maibé iha sofrimentu lubuk ida ne'ebé mak dook husi ita-nia matan haree no tilun hodi rona. Iha tanis, iha hamlaha, hakilar. Tan ne'e maluk sira, ha'u konvida atu ita lolo liman ba malu nafatin. Ita timoroan, ita mesak ida de'it, la presiza atu hein ema seluk, ita ho ita lori liman ba malu atu nune'e bele hakmaan netik sofrimentu ne'ebé iha husi ita-nia maluk sira. Situasaun difisil ida-ne'e la iha diferente ho saida mak António no Agapito sente. Hanesan viziñu iha rai-hun Masin-Lidun nian, uma ne'ebé mak durante ne'e sira hela bá, hetan estragus boot husi inundasaun ne'ebé akontese iha loron 4 fulan Abríl tinan 2021 liubá. Oras ne'e daudaun hela de'it uma mamuk ida, sasán sira lakon hotu. Di'ak pai, ohin ha'u husi ne'ebá, ohin la'o mai ha'u konsege haree ona situasaun uma laran nian, hanesan ne'ebá. Mós antes ha'u husu ne'ebá, ha'u hakarak hatene lai, pai sira hela iha ne'e husi sá tinan ona? Oh, ami hela iha ne'e komesa 91 ami hela tiha iha ne'e ona. 91. Ne'e loroloron atividade mak saida de'it, karik bele hatene? Atividade ne'e ami hanesan fera ai, hanesan ke'e fatuk. Iha ne'e ha'u bele hatene ka iha ne'e be mota ne'e nia boot, boot oinsá iha ne'e se antes be inundasaun ne'e? Iha ne'e mota ne'e foin primeira vez mak boot iha ne'e. Mota ne'e mota ki'ik. Maibé kuandu akontese udan boot, rai ho monu iha leten, entaun ho rai kahur hamutuk be, entaun mota tun mai maka'as. Foin mak primeira vez mota boot iha ne'e. Di'ak, entaun depois de inundasaun ne'e agora, atividade agora hanesan ita hatene, situasaun agora ne'e araska sin, ne'e só fatuk labele fa'an ona, ne'e atividade saida, depois de ne'e atividade saida? Atividade ne'e mak hanesan ne'e ka, agora hanesan kareta mós la mai, agora hanesan ami atu lori fali ai sa'e ba dudu ba mós, agora dalan mós taka. Ne'e mak agora ne'e hanesan ami iha uma de'it. Se kuandu hanesan be fatuk ne'e ne'e, uluk ho fatuk ne'e mak to'o agora alin sira boot, eskola. Ne'e fatuk ne'e ne'e hanesan rate ida ne'e ne'e karik hira, bele hatene ya? Rate ne'e hanesan ami tula rata baak ne'e, ada vez 35, hanesan tula rata biasa ne'e 25. Entaun husi orsamentu sira ne'e mak hola hodi sustenta família. Osan 25 ne'e karik bele hatene, karik ha'u bele hatene, iha ne'e bele gastus ba saida de'it, foos, mina ou? Hanesan ba hola foos sira-ne'e, ba mina, ba labarik sira eskola. Ida orsamentu ida 25 ne'e hetan ida loron-loron ka, semana ka, fulan ka, oinsá? Konforme kareta mak hanesan tama. Nah. Entaun tuir husi kareta, se wainhira kareta tama, entaun hetan. Entaun se wainhira kareta la tama ne'e, iha atividade seluk hodi taka ne'e saida? Lori fali ai ona. Ai ne'e entaun ne'e ami fera, hanesan kesi be baluk ne'e tolu, neen mak 1 dolar. Hanesan. Ha'u hakarak husu karik iha liafuan balun hanesan hato'o ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak agora daudaun asiste iha programa ida-ne'e, karik hakarak hato'o esperansa ba oin saida? Sin. Ami hanesan to'o ne'e ne'e hanesan ami-nia esperansa ne'e mak hanesan ne'e ami husu. Hanesan ba ami-nia xefe sira. Hanesan kona mós ba ami-nia bee dalan ne'e. Kona mós ba hanesan dalan ne'e, bee dalan ne'e mak tenke loke. Kona ba hanesan hodi estrada mai. Kona mós mak hanesan bee moos. Sin. Oke. Maun husi maun rasik? Ha'u hato'o esperansa liuliu mak bee moos. Bee moos ne'e importante tebetebes ami-nia moris. Se karik ami te'in, ami tenke uza bee. Fó labarik sira ba eskola tenke hariis. Entaun ami ezije liu ajuda netik, na'i-ulun sira tau matan netik ba ami. Fó netik bee moos ba ami. Hodi ami bele uza te'in netik, hariis ami-nia oan sira ba eskola. No mós ami husu agora daudaun ahi. Ahi ne'e mós fiu rasik ami mak sosa. Hodi la mai to'o iha ne'e dada. Ne'ebé na'i-ulun sira ami husu ezije. Se karik ai-riin ruma bele tau iha ne'e, ami mós bele dada besik. Tanba ami ne'e dada tutan ema nian, se karik ami hirus malu, orsida kleur hirus malu, la kleur di'ak malu, tanba ahi. Tan ida-ne'e mak ami husu na'i-ulun sira, tenke mai tau netik ai-riin, hodi bele dada ahi fó ami. No mós, ami preokupa liuliu dalan, agora mota dalan. Agora ami husu ba na'i-ulun sira, tenke ajuda netik fó eska ruma mai ne'e hodi ke'e netik bee dalan. Ke'e hotu tiha bee dalan. Se karik ke'e loos de'it mós hanesan de'it. Aban-bainrua mota tun, rai henek nakonu nafatin. Se karik ke'e bee dalan, tenke pasa netik bronson hodi tahan netik bee dalan. Ami husu preokupa liu mak ida-ne'e. Iha, maski akontese ne'e liu ona, maibé sofrimentu sei iha. Kanek bele maran ona, maibé fitar sei iha nafatin. Hein to'o bainhira mak bele rekupera situasaun difisil ida-ne'e? Karik sei iha milagre ida hodi responde ba sira-nia preokupasaun. Di'ak, ida-ne'e mak asaun ki'ikoan ida husi ita-nia maluk sira iha liur. Maluk sira ne'ebé mak ho laran luak ajuda ona, oferese buat balun ba família sira ne'ebé mak presiza. Espera katak sasán ki'ikoan balu hirak ne'e ne'e bele fó hamnasa netik loron ida, loron rua. No iha esperansa katak loron oin mai sei di'ak liután. I ha'u mós hakarak hato'o obrigadu ba maluk sira ne'ebé mak maske dook, sira esforsu an, sira servisu, sira laran luak, sira hakarak ajuda ona maluk sira iha ne'e. Obrigada barak, i espera katak imi iha kondisaun ne'ebé mak di'ak, no mós Maromak bensa nafatin. Asaun ida-ne'e mak asaun simples ida husi povu ba povu. Dala ida tan, obrigada barak ba maluk sira iha Inglaterra. Maske dook, maibé fuan nafatin besik iha ita rai, ita timoroan. Ita mesak timoroan de'it. Obrigada barak. Oke. Maske ho buat ki'ik ida-ne'e ha'u oferese ba, maibé ha'u ho esperansa katak ha'u bele fó hamnasa netik ba ema ne'ebé mak presiza. Avó nia sentimentu oinsá? Ne'e ha'u hakarak, maibé hanesan hanoin fó mai ami simu. Se karik maka la iha mós la iha buat. Bainhira kuandu hanesan ema ida ne'ebé mak hanoin ajuda netik hatene dehan, ita hotu ema hanesan. Prontu. Uitoan barak mós ne'e karidade husi Maromak. Ami agradese tanba sira fó, maske la barak mós sira lori mai, ami agradese. Ne'e hanesan ami sentimentu, hanesan sira hanesan halo oferese mai ami, ami fó agradese ba sira. Ya. Husi maun rasik? Ha'u uitoan ka barak ami simu ho liman rua. Ne'e duni ida-ne'e ami husu agradese barak ba sira. Ami la haluha sira-nia favór. Ami tenke husu agradese ba Maromak akompaña sira hodi hala'o nafatin sira-nia servisu.